Hey guys, Casey here, bringing you another video. Today I'm here with Zhang and we are going to Safdarjung. Our objective today is to find Lafing, which is a Tibetan spicy cold noodles, and we are stuck in the traffic. So yes guys, I will see you there. So guys, we finally reached Safdarjung. That we have kimbap, tteokbokki, bibimbap, lam bap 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 guayna the. We want to have one kimbap tuna. Sushi hot pot. Bibimbap. So guys, our next item is bibimbap, a special Korean dish, still hot, but it's pork. Spicy but not that very spicy. One more spoon. Go ahead. Bibimbap ni tuan. Ai de ha. Shrimps pa he de ha. Now we are done. Tuan tulou kan the. Te ho ram tulou kan the kumna. Tuan si de. Kimbap kaniw ni. Tuan kumna te Safdarjung gu ta pun the. So guys, this is Safdarjung. Tabui gali sa tham khe. Hei gali, gali mai. Te wa Safdarjung kha tana bam e. Kumna pui ho niu North East mei kaimei lung bam e. Te wa ram tang a. Tunu zang nu mei. Nai dap ni na ta duan tin dia. So guys, this is Lafing. This is a mixture of maida and atta, right? Maida. And no YY. Don't want to have YY. खाना है। Jill, take yours. It's dry. Kali suma. Sui suma. Medium de de. Khou nang spices wala na sorry su di ke. So this is chicken lafing. The topping is chicken, huh? Thank you. So here is gravy lafing. Guys, this is spicy cold noodles lafing. I choose gravy. Spicy. Just try. Oh, the lovely plug. One sip. Try la. Dungc gay ni. Spicy sw. Mei tu ni na, puang kanak mei de. Hei tuai leng de. Nang na pen bammei hei de na nang ho. Rice song hei, maybe tuai. Tu de ni je. Sushi, sushi dem. Sa khang tham ga, zan kang tam kumai da. Nabon ta tam ni camera khang. Kang tam dui kum. Tasty ya. Zang pi lap ne. Salad ti zang. Salad ti zang ra. Wow. Tianmei tuang ti ta de ha. Yes. Guys, my mouth is burning. Misty bun te ho. Soup he, hek hek ni. Tua e. Laphing tu la mamei kanang a. Original ni. Wai wai kaniw lou mamei. Sai tau ta na tua hak the. Ma te Safdarjung kha de. Ma. Ron khat khat na te ho dro ka gai ta ni the. Safdarjung ni nungai si de. North East mi tuang dukan sin ni. Tangkhul tuang store na moi de se. Kampuai ni buai na khui na mai ha. Ma, hei ni aniu North East mei tuang dukan moi the, pungmo ro pungmo nam gai the. Nai ni shopping sw ni ro, na bam tuang phang din nga ta bam the se. Club fashion khou ne nu kan e. Ali hang hak di bam cho. Spring and fall khou. tu khou tu e. Tu tang zang tang he, tei khou kai ta tap ni he. We're going home.